Salam sejahtera semua. Pada hari ini kita akan continue sambung ke bab 7, di mana dalam bab 7 kita akan belajar tentang apa itu geometri koordinat. Oke, dalam topik ini kita akan belajar 4 konsep, yaitu yang pertama pembahagi tembereng garis. Yang kedua, kita juga akan belajar tentang garis lurus, selari dan garis lurus serenjang. Seterusnya, yang ketiga kita akan belajar tentang luas poligon, dan yang keempat kita akan belajar tentang persamaan lokus. Baiklah, untuk penggunaan geometri koordinat ini biasanya dia banyak digunakan dalam aplikasi navigasi, contohnya GPS. Kalau kita lihat telepon canggih yang kita ada, biasanya ianya telah dilengkapi dengan aplikasi navigasi GPS, yang mana konsep untuk aplikasi GPS itu adalah berdasarkan geometri koordinat. Ini memudahkan kita mencari kedudukan sebenarnya, untuk pantas dengan pantas dan mudah lah. Dan ini biasanya digunakan in tandem dengan kita punya satelit yang ada di atas. Jadi semua ini dia bersambung secara seluruhnya bergabung sebagai World Geodetic System WGS 84 untuk menentukan kedudukan sesuatu itu di muka bumi. Oke, itu adalah sedikit tentang pengenalan tentang geometri koordinat dan penggunaannya. Oke. Untuk yang pertama, hari ini kita akan membincangkan tentang pembahagi tembereng garis. Oke, perkataan di sini yang paling penting adalah tembereng garis. Jika disebutkan tembereng garis ditakrifkan sebagai sebahagian daripada garis lurus yang mempunyai dua titik ujung, yang inilah A dan B nih, dua titik dengan panjang atau jarak tertentu. Mana-mana titik yang terletak pada tembereng itu dan nisbah di dalam nisbah tertentu dikenali sebagai titik pembahagi. Jadi di mana titik pembahagi itu? Yang inilah ini. Jadi kedudukan titik P pada suatu tembereng garis AB membahagikan tembereng garis itu dengan nisbah M nisbah kepada N, atau sebaliknya lah. Kita lihat ini AP M, P ke B, N. Jadi ini ada kalanya ditulis sebagai A P per P B adalah sama dengan M per N. Oke, ini kita boleh tukar dalam bentuk yang beginilah, sebab dia nisbah, ratio. Baiklah, ini ada sedikit satu contoh. Sekiranya garis itu dilukis seperti begini, dan katakan yang ini adalah titik yang pertama, yang ini adalah titik kedua, dan ini adalah titik di tengah-tengah di antara A dan B. Kita panggil dia titik P lah. Oke, AP katakan dia mempunyai nilai sebagai M, manakala B pula nilai dia N, di mana M dan N ini adalah nisbah. Dia boleh ditulis sebagai nisbah lah. Oke, seterusnya, maka itu kita boleh derive ataupun terbitkan formula ini, koordinat semua ini, dia punya kaitan antaranya dengan formula ini. Cikgu tidak akan pergi kepada terbitan dia, kerana terbitan dia sebenarnya dia menggunakan teorem Pythagoras sebenarnya. Memadailah kalau kita tahu ini. Tapi sekiranya ada yang mau bertanya tentang terbitan tentang ini, cikgu boleh juga buatlah. Tapi itu mungkin di masa yang akan datang, sebab untuk yang pendek ini mungkin tidak sempat. Okey, ada satu case yang special yang akan berlaku apabila M bersama dengan N, di mana apabila M bersama dengan N, P akan menjadi titik tengah bagi tembereng garis AB dan diwakili oleh M. Dia akan jadi beginilah. Ini
special case punya yang bila M dan N adalah sama. Ini adalah special case lah. Ini sebenarnya di tengah antara X1, Y1 dengan X2, Y2. Ini di tengah dia lah. Dia menggunakan formula yang ini. Oke, itu adalah daripada segi konsep. Baiklah. Ini ada dua contoh. Contoh nomor 2. Kita akan cukupkan guide bagaimana untuk menjawab soalan seperti ini. Kita mulakan dengan contoh 2A. Oke, dibacakan di sini. Koordinat titik E dan B masing-masing ialah negatif 5, negatif 2, dan 58. Jika titik P membahagi tembaran garis AB dengan nisbah 3/2, cari koordinat titik P. Untuk langkah pertama menyelesaikan soalan seperti ini, kamu hendaklah melukis satu garis. Tidak kisahlah garis macam mana. Sepenting dia boleh membuat visualize tentang perkara ini. Okey, koordinat titik A, kita letak A dan B. Okey, lepas itu diletakkan untuk koordinat A diberikan sebagai negatif 5, negatif 2, dan untuk B pula adalah bersama dengan 5 dan 8. Ini adalah sebenarnya adalah X1, Y1. Ini ada X2, Y2. Okey, kemudian jika titik P membahagi tembereng garis AB dengan nisbah 32. AB dalam nisbah 32. So, ini adalah titik P. Dan nisbah dia adalah, ini adalah 3 dengan 2. Okey, membahagikan. So, dia 3, AP 3, PB adalah 2. Jadi, dia minta kita cari apakah titik X1, Y1. Nah, setelah kita dapat visualize tentang perkara ini, kita boleh mula menjawab soalan ini dengan merujuk kepada formula yang ini. Okey. Baiklah, formula ini bagaimana untuk memulakannya? Kita perlu mengira X dan koordinat X dan koordinat Y. Okey, cikgu mulakan dengan X dulu. Okey, untuk koordinat X, koordinat X bersamaan dengan, untuk P lah, di mana X bersamaan dengan 2. Okey, 2. Lepas itu didarabkan dengan negatif 5. Di mana negatif 5 ni 2, negatif 5 untuk X. Ini adalah untuk X. Lepas itu ditambah dengan 3. Okey, 3 didarabkan dengan 5. Okey, 5. Okey, kemudian dibahagikan dengan 2 tambah 3, iaitu dapat 5. Alright. Okey, ini jawapannya adalah bersamaan dengan 2 kali negatif 5 dapat negatif 10 ditambahkan dengan 15 per 5. Okey. Jawapannya adalah sebagai 5 per 5 atau bersama dengan 1. Ini baru X ya. Belum selesai lagi. Sebenarnya kita baru mencari nilai tengah ini untuk X lah. Untuk koordinat Y pula, sama juga prosesnya, cuma kita kali ini kita buat untuk Y pula. Okey, 2 negatif 2 tambah dengan 3, 8. Okey. Lepas tu sama juga 5. So, kita sini akan dapat sebagai
20 per 5. Oke, 20 per 5. Dan 20 per 5 itu kalau kita kasih mudahkan dia, kita akan dapat sebagai 4. Jadi koordinat titik itu, titik P adalah bersama dengan 1 dan 4. Oke, ini semua 1 dan 4. Maka kita tulis, maka koordinat titik P bersamaan dengan ialah bersamaan juga 1, 4. Oke, kita selesai dengan soalan yang pertama, yaitu mencari koordinat titik P. Alright, kita pergi yang kedua. Titik yang kedua ini agak panjang sedikit, sebab dia memerlukan kita menjawab B1 dan B2. Baiklah, mula sekali untuk menyelesaikan hal ini, kita perlu melukis dia secara supaya kita boleh visualize atau boleh nampak keadaan ini. Baiklah, kalau kita mau lukis untuk ini adalah bersama dengan, oke, katakan ini soalan B ya. Sorry, ini untuk E tadi yang di atas tuh. Ini adalah E. Oke. Untuk B, katakan kita coba lukis satu garis. Oke. Garis itu untuk E. Kita tengok di sini di atas balik. E adalah negatif 73. E bersama dengan negatif 7,3. Lepas itu kita ketahui juga bahwa P dulu. P adalah bersama dengan P adalah bersama dengan 5. Kita tinggal cek di atas. 5 negatif 3. Oke, negatif 3. Lepas tu kita akan dapat sebagai B. Oke, B adalah titik yang hendak dicari. B adalah titik yang hendak dicari. Di mana ini adalah X, Y. Alright, kita sudah membuat visualize tentang perkara ini, maka kita just ulang saja apa yang kita telah buat di atas tadi untuk mencari koordinat titik X dan mencari koordinat titik Y. Tapi kali ini kita lihat kalau yang ini dia diletakkan daripada tengah, daripada sini terus kita dapat jawaban. Tapi kali ini dia ada sedikit, dia bertukar tempat lah, ataupun dia punya kedudukan tidak lagi macam yang pertama tuh. Maksud saya ialah, katakan ini adalah X kan, ini pun X juga, yang ini ada X, katakan ini X1 lah. Oke, X1, maka cara dia adalah 1. Oke, macam mana kita dapat 1? So, kita tahu bahwa di sini dia punya nisbah adalah bersama dengan 3, 1. Oke, jadi sama je titiknya. Jadi 1 kali dengan negatif 7 ditambahkan dengan 3 darab dengan berapa tuh? X kan? Oke, X per berapa dia punya? 1 tambah 3, jadi 4 lah. Bersamaan dengan berapa? Kita lihat balik di atas. Oke, ini ataupun yang di sini itu adalah bersamaan dengan yang ini sebenarnya. Di tengah dia adalah 5. Oke. Jadi 4 kali 5 dapat 20. Ini negatif 7. Kita selesaikanlah. Tambah 3X. Oke, kemudian ini 20 tambah 7 dibahagikan dengan 3 adalah nilai X.
Dan jawabannya adalah bersamaan dengan 27 bagi 27 bagi 3 dapat 9. Oke, itu untuk yang pertama. Untuk yang kedua, untuk Y pula, ini adalah koordinat X. Oke, koordinat Y sama juga. Sama juga. Kita tahu koordinat Y bagi P adalah negatif 3. Di mana kita dapat negatif 3 yang. Oke. Jadi, sama juga konsepnya. 1, oke, 1 darab dengan 3. Baik, 1 darab 3 tambah dengan 3 darab dengan Y. Oke. 3 darab dengan Y. Dia mesti begini ya. Oke. Selepas itu dibahagikan dengan sama juga dia punya nisbah adalah 4 bersamaan dengan negatif 3. So, jika kita selesai 4 kali 3 adalah negatif 12. Oke, ini adalah 3 tambah dengan 3Y. So, ini dia akan jadi pindah pergi ke sebelah, negatif 12, tolak 3 dapat negatif 15. Sini adalah 3Y. Oleh itu, Y bersamaan dengan negatif 15 per 3. Oke, jawabannya oke, sama juga dengan negatif 5. So, kita sudah dapat koordinat untuk ini. X kita dapat sebagai 9, maka Y adalah negatif 5. So, kita tulis balik koordinat, maka koordinat titik. Oke, ini adalah kita mau cari B ya. Oke, adalah bersamaan dengan ialah, oke, sini cukup saya rasa 9, ini 9 dan negatif 5. Oke, juga harap dapat semua. Oke, untuk yang seterusnya kita ke sini. Oke, baiklah. Untuk yang seterusnya kita diminta untuk mencari koordinat M bagi titik E negatif 7, 3 dengan P diberi ya, ini P 5 negatif 3 dan M terletak dalam satu garis lurus. Dan dikatakan bahwa M adalah di tengah bagi M. Yang ini pula, yang bagian kedua. Oke. Kita pergi sana. Oke, kita seperti biasa kita untuk visualize dia lebih mudah, kita buat satu lukisan. Tidak semestinya lukisan itu tepat, dia hanya membantu kita untuk mendapatkan jawaban. Jadi kita tandakan di sini. Oke, E sebagai diberi yang di atas tuh negatif 7 dan 3. Yang ini diberi sebagai B 9 negatif 5. Oke, kemudian dikatakan titik tengah itu adalah M. Dan M itu adalah yang kita mau cari lah. Ini katakan M, middle lah, M for middle. Ini adalah X 1, Y 1. Oke. Bagaimana untuk menyelesaikan masalah ini? Kita ketahui bahwa dalam special case, kita rujuk balik yang di atas, kita menggunakan formula yang ini untuk special case di mana M1 dan M2 adalah sama. Jadi kita akan gunakan formula ini. Ada lebih senang sebenarnya kalau kita kalau dia special case. Oke.
Oke. Bagaimana kita menyelesaikan masalah seperti ini? Yang pertama sekali ialah kita tahu bahwa nisbah di tengah dia mestilah 1:1. Itu yang pertama. Kemudian untuk mencari titik tengah dia, titik tengah bersama dengan, ini agak mudah sedikit sebab kita hanya perlu menambahkan X dengan X dibagikan dengan 2 dan Y tambah dengan Y dibagikan dengan 2, di mana X katakanlah X yang pertama ini X1, jadi ini X2 tambah X3 bahagi 2 koma Y2 tambah Y3 2. Oke, jadi cikgu untuk memudahkan ini cikgu letak sebagai X2 Y2. Ini adalah X3 Y3. Oke, tutup sini ya. Jadi kita akan menggunakan formula ini. Senang saja, lepas itu kita substitute. Sini adalah negatif 7 ditambahkan dengan 9 dibagikan dengan 2, koma Y itu adalah bersama dengan 3 ditambahkan dengan Y yang sebelah lagi itu adalah negatif 5. Awas dengan tandaan di sini ya. Paling penting tuh. Lepas itu dibagikan dengan 2. Seperti tengah, seperti 2. Selepas itu kita akan dapat sebagai negatif 7 dengan 9 dia akan dapat sebagai 2 per 2. Oke. Kemudian yang satu lagi 3 tambah tolak 5 kita akan dapat negatif 2 dengan 2. Oke. Tutup kurungan. Dan jika diringkaskan ini akan dapat sebagai 1 dengan negatif 1. So, titik ini sebenarnya adalah 1 negatif 1. Maka kita akan tulis dia sebagai maka koordinat M ialah 1 negatif 1. Sekian, terima kasih karena perhatian Anda. Kita akan jumpa lagi di masa yang lain.